Кӕддӕр мӕнӕ ацы дзӕнӕты хуызӕн бынаты ӕрбынат кодта хӕххон хъӕу Накалак. Мӕнӕ бӕрӕгӕй зыны йӕ цӕрӕнуат. Ныр дзы цъиуызмӕлӕг дӕр никуыцӕйуал ис. Нал дзы хъуысы куыдзы рӕйын, нал дзы хъуысы уасӕджы уасын. Йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй дӕм дзы ничиуал ракӕсдзӕн. Афтӕмӕй та ацы хъӕу рагӕй фӕстӕмӕ дӕр егъау хъӕуыл нымад цыдис. Мӕ фыдыфыд Циби хуынди. Ӕмӕ афтӕ фӕныхас кодта. Мӕн дам хъӕбыс ӕрхастой, афтӕмӕй ӕрцыд ардӕм. Ме рийӕфтауц хъӕу. Мӕ ныхас кодтой, зӕгъгӕ, стыр хъӕу кӕй уыди, бирӕ адӕм дзы кӕй цардысты, уый тыххӕй. Афтӕ ӕфтӕсӕм ӕнусы райдианы куыддӕр уыдон иу стырдӕр хъӕу ам уыди, Стетоцъруйы уӕды рӕстӕджы. Муццӕн уымӕ гӕсгӕ бирӕ ныхӕстӕ кодтой, фӕлӕ именно цӕмӕ хуынд, афтӕ Накалак тынг зын зӕгъӕн у. Накалакы хъӕу кӕд сырӕзт ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ ам кӕд ӕрбынат кодтой, уый бӕрӕг бӕлвырдӕй ничи зоны. Фӕлӕ йӕ фыццаг цӕрджытӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй йӕ цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой Бестауты мыггаг. Уыцы дуджы ӕвӕццӕгӕн йеддӕр уымӕн схуыдтой ног колок. Гурӕй алцырдӕм ӕртӕ быдыры хъӕутӕй дӕр, Чъребуайы дӕр кӕннӕдтой мӕнӕ ус чи рхаста, мӕ аргъуанмӕ сӕ сывӕллӕттӕ рардӕм кодтой. Мӕ иу ус дӕр чи ркодта, уыдон дӕр ам ӕрхуыдтой. Ӕвӕццӕгӕн ног колок дӕр уымӕн хуыдтой. Хъӕу цы бынаты уыдис, уым раздӕр уыдис хъӕд. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ цагътой ӕмӕ дзы арӕзтой хуымзӕххытӕ, ӕмӕ уыцы бынӕттӕй алкӕмӕн дӕр уыдис йӕхи ном. Куыройы сӕр Дзарӕгхъӕу алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи ном хуыдтой. Бабази, Къоборты дзыхъхъ, Къӕбӕлджын, Сирнӕрдтӕ, Ӕрдӕст. Мӕ куы фылдӕр кодтой ам, уӕд ын мӕ фыд дӕр басаста ахо. Ерын мӕнӕ дзы иу Михел ахо, мӕнӕ мӕ фарсмӕ йӕ дедушка. Циби ахо, Циби суадон. Хъӕд нӕ уыди, ме састой адӕм сӕхӕдӕг, афтӕ хуынди. Ныццагътой йӕ, басыгътой ӕмӕ сӕхицӕн хуымзӕххытӕ скодтой. Хъӕздыг у йӕ зӕхх Накалакы хъӕуӕн, алцыдӕр дзы хорз задис, ӕмӕ ацы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр фылдӕр цардысты сӕхи хойрагӕй. Дис кодтой амы мӕнӕуыл. Мӕ рӕстӕджы най кодтам, нӕхи мӕнӕуӕй цардыстӕм. Мӕ уӕдӕ дзулат Стӕй ахӕм бынат уыд, мӕ йӕ цыхт дӕр цыма ӕндӕргъуызон уыд, йӕ картоф дӕр, йӕ фосы гъӕд. Мӕнӕ цыма къуыппытӕ дзыхъхъытӕ, фӕлӕ тынг йед бынат уыди. Бирӕ бинонтӕй цардысты ацы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ цардысты адджынӕй. Ӕмӕ дзы абон дӕр кӕд цӕрӕг нал ис, уӕддӕр сын кӕрӕдзимӕ уыцы уарзондзинад афтӕмӕй баззад. Мӕ фыд куыд дзырдта, мӕ фыд ӕрыййӕфта, ӕз ӕй сӕ хӕдзары ӕрыййӕфтон, мӕн ӕрдон дӕр куы ныхас кодтон. Сӕ хистӕр хуынд Тагъа. Мӕ иу хӕдзары мӕстӕр фондзмӕ ссӕдз цӕвӕджджынтӕ уыди. 12 чындзытӕ, авд авдӕны, уыйас бинонтӕ цардысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ уыдысты. Ерын мах дӕр мӕнӕ нӕ фыдӕлты номӕй къӕбилтӕ нӕ хуыдтой. Мӕн уыдис ӕртӕ фырты, ӕртӕ чызгы. Мӕ иумӕ цардысты стыр хӕдзары. Мӕ куыд стыр кодтой, мӕ фыды куы байуӕрстой, уӕд ын иу хъуг мӕ иу гыццыл радтой. Афтӕ йӕхицӕн мӕ райдыдта йӕхицӕн фӕллой кӕнын, хӕдзар кӕнын, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Хъӕу стыр кӕй уыдис, уымӕн ма ӕвдисӕн у, йӕхимид фондз сыхыл кӕй дихтӕ кодта, уый дӕр. Мӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй дзы фондз сыхы уыди. Иуӕлӕ чъырсудзӕн, иу сых, иу сых уыдис чъырсудзӕны. Дыууӕ ам, иу мӕнӕ Быкалгабыры бын. Уыдон иуылдӕр йедмӕ ныллыгъдысты стыр сых уыди дӕр. Фондз сыхы ма, естественно, смах та мӕнӕ уый дӕр Бестаутыл нымад цыди. Мӕ ирон нӕ цардысты Годжиты хъӕуы. Годжиты хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ-иу цӕрӕнбынат куы ӕвзӕрстой, уӕд-иу фыццаг бабӕрӕг кодтой, дон дзы ис ӕви нӕ. Накалакы хъӕу та хицӕн кодта йӕ сатӕг уӕлдӕф ӕмӕ йӕ хӕрзгъӕд суадӕттӕй. Нӕ комбӕстӕ ацӕн, нӕ хъӕубӕстӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕ ам тынг хорз суадӕттӕй. Ер мӕнӕ нӕ хистӕртӕ нӕхи дон нӕ фенын кодтам, дыууӕ сыхы дӕр уыди суадӕттӕ. Фӕлӕ-иу уый сси, куы рбацыд уазӕг, уӕды фырбуцӕн мӕнӕ ма дам уыцы суадонӕй цына суадон фалдӕр и цӕгаты. Фӕлӕ Мын ам суадон уыд, номӕй йӕ дзырдтой, суадон. Мӕ мӕнӕ уымӕ ӕрбахӕссут фырбуцӕн, уазалӕй цыд тынг хорзӕй. Е мӕнӕ хъӕуы сӕры суадон кӕй хуыдтой. Хай та зӕдтӕм-дзуӕрттӕм-иу чи фӕнды, ууыл бӕлццон цыд, уым ма лӕууыдаид, мӕ дзы ма банызтаид. Мӕ цыма мӕнӕ мах дӕр сывӕллӕттӕй афтӕ-иу дугъ кодтам фырцинӕй, уазджытыл дӕр-иу цин кодтам. Мӕ цасфӕнды банызтаис, нӕ хъыг кодтой, ахӕм суадӕттӕ дзы ис. Цӕугӕдӕттӕн та мӕн ацы комы стыр комы дзинцъа рахуыдтой. Афтӕ ӕмӕ уыйас суадӕттӕ ис йӕ сӕрӕй йӕ бынмӕ. Мӕ иуылдӕр суадоны дон у, афтӕмӕй нӕ фӕрсты цыд стыр дон. Куырой дӕр иу дзы уыдис, куырой дӕр сын арӕзт уыдис, куырой дӕр дзы куыста. Тынг тыхджын нӕлгоймӕгтӕ цардис ацы хъӕуы. Абон дӕр ма дисӕн хӕссынц, Бестауты Гайоз арсимӕ хъӕбысӕй куыд хӕцыдис, уый. Куы-иу ныццыдысты быдырзӕхмӕ, уӕд-иу сӕ бакастӕй дӕр тарстысты. Тынг ӕгъдауджынмӕ тыхджын адӕм уыдысты. Мӕ сын алыран дӕр кад уыдис. Бирӕ дзы уыди хъӕбатыр адӕм уыдысты, накалак адӕм иуылдӕр. Дзы кӕрийӕфтон уыдон. Мӕ афтӕ уыди Гайоз сами хъӕбатыр дӕр. Мӕ кӕдӕфӕнды дӕр ацыдаид, дӕлӕ-иу гуырдзихъӕуты куы рацӕйцыди, уӕд-иу ӕддейӕ нӕ лӕууыдысты ӕмбырдтӕй, мӕ-иу ӕй куы федтой, уӕд-иу бамбӕхстысты. Стӕй хатт хабар афтӕ дӕр Симӕйы хъӕуыл куы рацыди, уӕд мӕ райсом раджы йе стуртӕ аскъӕрдта. Йе стуртӕ аскъӕрдтой, мӕ уӕлӕ нӕудзӕни уымӕ йе ныртӕ лӕппын уыди, уыцорсы мӕ никӕмӕй тарсти, мӕн йӕ гивитӕ тынг хорз хъуыды кӕны. Ам хъӕуы цурты рацу-бацу кодта, йӕ хъуыр уыди афтӕ урс-урсид, куыд ын лентӕ бастагъта. Стӕй рахъӕр кодта, мӕнӕ дам арсмӕ, мӕнӕ ме фсымӕр Лаврент, мӕнӕ Миша. Нӕ ацыдысты йӕм, нӕ ӕмӕ арс та лӕппынтӕй нӕ уӕд цӕуын нӕ фӕрӕзтой. Мӕ сӕ хъӕдмӕ хаста. Мӕ адон куы баввахс сты лӕппынтӕм, уӕд та-иу сӕ йӕхи рауагъта. Мӕ сӕ хаст фӕци хъӕумӕ, фӕлӕ стӕй йӕ фӕдыл ӕддӕр бацыдысты мӕ уым фӕедысты, фӕхъуырдухӕнмӕ атылдысты мӕ адагмӕ ныххаудтой. Мӕ раздӕр ме фсымӕрмӕ мичиуал гӕппытӕ кодтой. Мӕ сӕуӕл йӕ уырдӕм ныттылдысты. Мӕ уым хъӕбысӕй-хъӕбысмӕ ныттылдысты. Мӕ уым ӕй арс ныууагъта уиппайгӕ мӕ фӕцӕйцыди. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕй аивӕрзт, йе нарсимӕ хъӕбысӕй ничи хӕцы, фӕлӕ йын слӕууӕн нӕ уыдис. Нарӕг адаг уыди, хуыскъ адаг. Мӕ йын слӕууӕн нӕ уыди, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд дзырдтам, йӕ куыд хъусын фехъуыстон, афтӕмӕй нӕ фӕцӕйцыд, мӕ дам дын афтӕмӕй цӕугӕ нӕу. Ме куы бавнӕлдта, дӕ фӕстӕмӕ фӕзылдис ме мӕ ном йӕ цонг. Омӕ стӕй конечно арс сфардӕг йӕ лӕппынтӕн тарсти мӕ сӕ арс ныууагъта. Мӕ йӕ стӕй больницӕмӕ бахаудта уый фӕстӕ ӕмӕ охотниктӕ ӕрбацыдысты мӕ йӕ стӕй уый фӕстӕ амардтой. Тынг хъыгдардта нӕ иу царцам, куы иу кӕрц амардта, мӕнӕ иу хатт адон ӕмӕ дзинцъарайы хонӕ. Мӕ сын уым хуы Мӕ ахӕм хуы дисы мӕнӕ къӕнцоцдӕр фӕтух кодта, хъуыды ма кӕн, ардыгӕй фӕдис ацыдысты. Фокъиттӕ ссыгътой, стыхтой, хъуымацъиттӕ мӕ цӕмӕ мӕ сӕ нофти стылдтой, уый мӕ цалынмӕ уалӕ кӕм ис къӕдзӕхы бынмӕ, уырдӕм ссыдысты, уӕд ме нӕрӕхт кодта, мӕ хуы дӕр йӕ ницы уагъта. Мӕ цыдысты, мӕ рухс куы федта, рухс куы федта, уӕд стӕй алыгъдис. Мӕ хо йӕхихъӕдӕй айонг ӕрлыгъди цӕр. Ам гом уыди фӕстейӕ чъылдыммӕ. Иудзырдӕй Накалак адӕмимӕ царди уыцы арс дӕр. Нӕ, цӕргӕ афтӕ мӕнӕ тарсти, мӕнӕ мӕ ссайын нӕ бацини, мӕ сыхаг загъта. Афтӕ бон сихорафон дӕр ам хъӕцуртӕ рацбац кодта. Мӕ именно йын уыди йӕ хъуыр уыди афтӕ урс-урсид, мӕ лента баст уыди афтӕ. Куыд ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ кувӕг адӕм уыдысты Накалакы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Бирӕ дзуӕрттӕм куывтой. Кувӕндӕттӕ махмӕ уӕлӕ йӕ хурзӕххӕт Калгабыр. Уымӕй цыдыстӕм. Мӕнӕ хайлӕгты дзуар Джергуыбатай ардӕм цыдыстӕм, ӕхсӕвиур цыдыстӕм ардӕммӕ. Им мӕнӕ уынгӕг зыны, фӕлӕ стыр уыди, мӕ иу йӕ иу къуымы дӕргъӕй-дӕргъмӕ мӕ номӕй ставддӕр сугтӕ сывӕрдта. Мӕнӕ-иу сӕ мах ластам хъӕдӕй, дзоныгътыл. Мӕ стӕй алчидӕр йӕ кусарт ӕркодта изӕрӕй, къуырисӕр изӕры. Бынӕй у. Къуырисӕр изӕры йӕ кусарт акодта йӕ физонӕг йӕ ӕртӕ ссывдимӕ, йӕ нуӕзтимӕ, ӕрцыдимӕ, йӕ астӕу фынг сывӕрдта, уыдоныл иу сарт кодта ӕмӕ-иу нӕ кӕдмӕ фӕндыд ӕхсӕвӕд мӕ-иу минас кодта. Рагъыдзормӕ та цыдыстӕм, ӕле хорзӕх уӕд, фӕлӕ нӕм комкоммӕ кӕсы куадзӕны бон. Именно куадзӕны ӕндӕр бон ӕм нӕ цыдыстӕм куадзӕны бон. Мӕ бирӕ хатт мит нӕ уыд, бирӕ цыфӕнды мит уӕддӕр-иу ӕм цыдыстӕм бӕгӕнытӕ-иу бахсыстам, алчи дӕ боны кусарт дӕр йӕ бон кӕд уый акодта, мӕ-иу фӕкуывтам. Стӕй-иу хъӕумӕ ӕрцыдыстӕм, хӕдзар-хӕдзар дӕр-иу рацу-бацу кодтам, мӕ-иу фӕкуывтам, мӕ-иу цы фар фӕкодтам. Мӕнӕ мады-Майрӕм уымӕ дӕр куывтам. Бирӕ кувӕндӕттӕ, уӕлӕ нӕм реком комкоммӕ кӕсы, ӕфсӕн дзуар. Уӕлӕ суадон кӕм и, мӕ гыццыл куы схизай, уым Ильяйы дзуар и. Мӕ йӕ рӕзты стыр бӕлас у, тӕрс бӕлас. Мӕ йӕ рӕзты ахизыны бар нӕ уыдис, дур дзы хъуамӕ аппӕрстаис ӕнӕмӕнгӕй. Кӕннӕд дзы бар нӕ фӕтчыд йӕ рӕзты ахизын. Ма уӕд дур цӕмӕн ныппӕрстой? Авы цӕфыдимӕ уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ихы тыххӕй иды уымӕн куывтой, цӕмӕй их ма рацыдаид. Хордӕм скодтой, ӕрхастой Гудисӕ кувӕндонмӕ, хӕсгӕ та куыд ӕркодтой. Мӕнӕ хом сӕхӕг ӕрцардысты Мыкалгабыры бынмӕ, йӕ фӕстӕ Годжиты хъӕуимӕ, уӕлӕ уым иу рындзыли Цӕндиатӕ хонынц, Цӕндиаты хъӕу. Мӕ уым дӕр Бестол дӕр цардысты мӕ. Бауынаффӕ кодтой ӕртӕ хъӕумӕ, ӕртӕ фӕстӕ, ӕртӕ сырх уӕныг сем акодтой авд уӕрдоны. Мӕ Гудисмӕ бацыдысты йӕ бынмӕ, уым, дам, йӕ аргӕвстон. Иу къуыри йӕ быны фесты, фӕкуывтой уым, фӕлӕгъстӕ кодтой, бар, дам, нӕ ратдзӕгӕдз нӕхицӕн кувӕндон скӕнынмӕ. Уырдыгӕй рахастой дуртӕ ме рхастой уӕлӕ Урбозолахойы не фцӕг сӕрмӕ. Мӕ йын кувӕндон скодтой. Мӕ уырдыгӕй куы кӕса, уӕлӕ кувӕндон кӕм скодтой, уӕд Гудис кувӕндон дӕр комкоммӕ зыны хурдӕм. Мӕ йын кувӕндон дӕр уымӕн уый тыххӕй скодтой. Кувӕндон Бестаутӕ не скодтой, уый раст хъуыды нӕ. Бестаутӕ сӕхӕдӕг скодтой. Ахӕм бӕрӕгбонтӕ кодтой, ахӕм бӕгӕнытӕ-иу бахсыстой. Мӕ уазӕгыл афтӕ цин кодтой, мӕ загътай сай. Сӕ уазӕг нӕ дих кодтой. Рахон-бахон-иу сӕ кодтой иу сыхӕй иннӕ сыхмӕ, фӕндырдзӕгъдгӕ, заргӕ. Ахӕм кусагмӕ дзы цардуарзаг адӕм царди. Ени мӕнӕ Мыкалга бӕрӕгбон. Мӕ йӕ тӕккӕ бынмӕ йын астӕккӕ машинӕтӕ батӕрынц. Стыр уӕзласӕнтӕ та алчи цыди, куы мӕнӕ цыма уӕрыкк дӕ разӕй цӕуы, ме фӕстӕ цӕуынц йӕ чи йӕ кувынмӕ кодта, уыдон. Бӕхтыл дет уыдон дӕр гыццыл дӕрддзӕф бабастой, кувӕндонмӕ сӕ нӕ кодтой. Мыййаг нӕ кувӕг от фылдӕр мӕнӕ кой кодтам, мӕ фыдӕфсымӕр Бестауты Гайози фӕкуывта. Алкӕй ном дӕр уардта, алӕмӕ кӕстӕртӕн-иу афынг кодтой, мӕ-иу сын алцыдӕр ахицӕн кодтой, иуылдӕр афтӕ. Уӕдмӕ-иу мӕнӕ фынгмӕ бавнӕлдтаиккой мӕ уӕлдай-иу кӕнӕ кодтой, ахӕм рӕстӕджытӕ уыд уӕд ӕфсарм ӕгъдау. Абон дӕр ӕй фӕдзурын кӕстӕртӕ зӕн, хъуамӕ уӕ зӕды бын уе гъдаумӕ кад уӕлдӕр хъуа, мӕнӕ мах цытӕ уынӕм, уымӕ гӕсгӕ. Уӕд афтӕ уыдысты цӕгӕйдӕр кӕстӕртӕ. Мӕнӕн Бестаутӕ мӕ модӕрвадӕлтӕ сты, мӕ мадджын сты. Мӕ гыццылӕй дӕр ам мӕ бонтӕ бирӕ ӕрвыстон. Мӕнӕ цы кувӕндон лӕууын, нӕ. Уый Уастырджи тыххӕй уыди. Мӕ рӕсугъд аргъуан арӕзт уыд Сенадурӕй. Мӕ йӕ зӕхх дӕр лӕгъздур астӕрдгонд уыд. Йе рбахизӕны сауджын ныгӕд уыди. Мӕ мӕнӕ советон дуджы йӕ мидӕг уыд цармӕ амад стыр чингуытӕ, сӕ цъӕрттӕ уыдысты ӕрхуы ӕрхуыйӕ. Нӕ ирон адӕм цӕрӕнбонты ахӕм хабӕрттӕ кад нӕ кодтой. Мӕ сӕм гуырдзы фӕцыст, мӕ сӕ фӕхастой. Хин ацы кувӕндон мӕ дардӕй куы кӕсой нӕ, уӕд цы бынаты лӕууы, уый къухӕй конд бынат у. Мӕнӕ зонадон ӕвзагӕй къурган кӕй фӕхонынц, ахӕм бынат. Мӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, хом кӕддӕр уыди скифты курган. Мӕ хом адӕм куы рцардысты, ирон адӕм, мӕ дзаргъуан кодтой, ӕвӕццӕгӕн, бӕрзонд бынат нӕ уыди. Ме уый тыххӕй скодтой ацы бынаты. Йӕ царын бӕрц уыд иуылдӕр мӕнӕ жестӕй. Мӕ советон власть Ирыстоны куы рфидар и, нӕ, уӕд фыццаг скъола Таразы райдыдтой, фыццаг скъола сарӕзтой, ӕртыккаг скъола Чъребайы, Цъунары хъӕуы, мӕ ӕртыккаг та Громы уыди. Мӕ куы сарӕзтой, нӕ, уӕд ӕй цӕмӕй бамбӕрстаиккой, хицауадмӕ дӕр уыйас фӕрӕз нӕ уыди, стӕй аргъуанты ныхмӕ дӕр. Тох кӕнын райдыдтой. Мӕ зӕгъгӕ, дам, дзуӕрттӕм ацыд адӕмӕн алыгъуызон ӕвзаг хастой. Мӕн йӕ сӕр систой, мӕн аззӕсти. Мӕ гром скъола, стыр скъола уыди. Канд комы нӕ, фӕлӕ мӕм ӕндӕр кӕмттӕй дӕр хордӕм цыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ систой, мӕ хордӕм ныххастой, мӕ дзы бамбӕрстой йед. Скъола. Фӕлӕ йӕ чи систа, уыдон сӕ мыггӕгтӕм ныффысдзысты, хъуыды сӕ нал кӕны, фӕлӕ дзы иу дӕлӕ ӕрдӕгфӕндагыл амарди, иннӕ дыууӕ дӕр дыккаг изӕрмӕ сӕ хӕдзӕртты амардысты. Афтӕ уӕззау марди. Иу дӕр дзы нал ивӕрзт. Нӕ фыдӕлтӕй куы ныхас кодтой, уӕд-иу сӕм диссаг касти. Кӕцы ӕнусы арӕзт у, уый дӕр нӕ кодтой ахӕмтӕ рагон храм уыди. Иу рӕстӕджы колхоз еду бакодтой коммунисттӕ, картоф хранилище. Кӕмӕндӕртӕ нӕ ныббарста. Нӕ фыдӕлтӕ нафтӕ ӕмбарын кодтой, мах дӕр афтӕ ӕнхъуыды кӕнӕм. Йе агъуыстӕн чи сыхӕлдта, уыдоны легендӕтӕ фӕцыдис. Иу дӕр дзы нал аивӕрзти. Уӕд тынг уӕззау мӕрдтӕй фӕмардысты. Уымӕ гӕсгӕ мах абон дӕр афтӕ уырны, нӕ кувӕндӕттӕ сты сыгъдӕг, адӕмӕн хъахъхъӕс кӕной. Мӕнӕ махӕн легенда баззади Рекомы. Мӕ дзы абон фадат нӕ фӕци бацӕуӕн. Ӕнустӕй йӕ бахъахъхъӕдтой рагӕй. Мӕ дзы ахӕм бӕлӕстӕ имӕ куы бакӕсай, уӕд зӕгъдзынӕ, ай мӕнӕ циу. Мӕ мӕнӕ сыхаг хъӕуӕй ссыдысты, мӕ зӕгъгӕ, иу бӕлас дам дзы ведӕнхъуа ралыг кӕнӕм, хъуарийӕн, афадӕм. Мӕ адӕм ныддиссӕгтӕ кодтой, нӕй гӕнӕн, уый никуы ма рцыдис ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ Зиу афтӕ фехъуыстон. Хынцӕгты Елиоз афтӕ хуыдтой нӕ фыдӕлтӕ. Мастар бӕлас уыди, диссаг бӕлас. Ме бавнӕлдта лыг кӕнын. Мӕ уӕд хъаруджын куы нӕ уыдысты, уыйас бӕлас фӕрӕтӕй ӕрбалыг кӕн. Йе мӕм кӕсы мӕ бӕлас нӕ фӕлдӕхы. Мӕ уый ӕцӕнӕрдзы сконд у. Мӕнӕ йын цыма йӕ иу цонг ӕндӕр бӕлас хъӕбыс бакодта. Афтӕ йыл хӕцыди, мӕнӕ калди. Уый йӕ кӕсы кӕд акӕлдзӕни, ноджы йӕ цӕвы мӕ. Уӕд уыцы цонг раскъуыдта. Ме афтӕ рахаста мӕ йын йӕ сӕры, дам, акъуырдта лӕгӕн. Афтӕ ӕвцыран. Ахӕм абон дӕр хӕуцы бӕлас куыд афӕлдӕхта, афтӕ лӕууы дӕргъӕй-дӕргъмӕ афтӕ. Нӕдӕр дзы хъуари афаста, нӕдӕр ахӕм легендӕ. Ну цӕгӕвдӕст, иннӕ хистӕртӕ нафта амыдтой, зӕды цур бацу, ныллӕг сӕр акув, мӕ дарддӕр ацу. Ӕз уыди стыр хъуытаз. Мах гыццылтӕ мӕнӕ афтӕ хъуысти, куы-иу скуывтой ме-иу куывд рӕстӕджы куы ӕд-иу дард хъуысти. Мӕнӕ-иу Цхинвали ардӕм поездӕй хъуысти, куы-иу унӕр кодта. Мой дӕр афтӕ дард хъуысти. Ме ахастой, хъуытаз дӕр ахастой мӕ ахӕм жестӕй ӕмбӕрст уыд мӕ йӕ не згӕ кӕны. Ходо зӕххы бынӕй скъахтам, мӕ не стызгӕ. Ӕмӕ стӕй дон дзы фӕцыдис, ӕмӕ ма мӕ фыд уӕд ӕвзонг уыди, ӕмӕ йӕ хъуар йӕ бамбӕрста. Йын хъуари дӕр цас фӕлӕууыдаид, ӕмӕ дзы стӕй дон фӕцыди ӕмӕ зӕхх куы нызмӕлди, йӕ ныккалди. Дӕр фенддаг уыди, кӕцӕй йӕм нӕ цыдысты, уыдонмӕ. Мӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, уырыссагау макъет хуыйны, фӕлӕ зӕгъын, скӕнон. Иу скодтон, уый дӕр уӕлӕ фенын кӕндзӕн идеал афтой. Ирон адӕм ахӕм адӕма, ирон лӕг, мӕ паддзахмӕ дзуарӕй дзуары ныв адава. Уый раздӕр мах-иу йӕ фӕрсты куы цыдыстӕм, уӕддӕр-иу акуывтам, ма нӕ фӕхъыг у, зӕгъгӕ. Ӕгъдауджын, хорз фӕсивӕд хъомыл кодта Хӕцы хъӕуы. Уыдонӕй кӕд бирӕтӕ удгас нал сты, уӕддӕр сӕ нӕ рох кӕнынц. Ахуырдзинадӕн та цы нысаниуӕг ис, уый хорз ӕмбӕрстой хистӕр кары адӕм ӕмӕ хъӕуы ӕрбакодтой райдиан скъола. Уӕд куыд коммӕ кастысты ме гъдауджын уыдысты кӕстӕртӕ, афтӕ абон нӕ фендзынӕ. Уымӕн мӕ лӕджы куыст дӕр кодтой гыццылӕй, коммӕ дӕр кастысты, фынгыл сӕ уаг бирӕ хуыздӕр уыди. Хистӕртӕм дӕр хъуыстой, ахӕм кӕрӕдзи дӕр ӕвӕрдтой. Стӕй ахуыры мӕ фыд цы бакодта, цыппӕрӕм къласы ахуырад. Ну, иу ахуыр куы фесты, уӕд-иу ацыдысты чи интернатмӕ, чи кӕдӕм ацыди, уӕд къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой. Фӕлӕ именно дзы скъола куыд, мӕ начальник скъола куы байгом, уӕд дзы дунейы кӕстӕртӕ уыдис уыцы рӕстӕджы. Уӕдӕ раздӕр цард цӕджджинагау кӕм фыхтис, уыцы уӕзгуытӕ абон цӕмӕн федзӕрӕг сты? Цы уыдис йӕ аххосаг? Ӕрмадзы махмӕ дзы рыййӕфтам дыууӕ сыхы, дӕлӕсых, уӕлӕсых. Ӕмӕ дзы царди фондз хӕдзары бинонтӕ. Вот мах къӕбилтӕ хуыдтой, стӕй Лексатӕ, Паунилтӕ мӕ мӕнӕ Гӕбулитӕ. Афтӕ хӕдзары ном афтӕ сӕ хуыдтой. Ма стыр бинонтӕ цардысты. Куы арӕх ссыдыстӕм ам цӕвӕтджынтӕ, уӕд загътай, Садон нӕхъӕн хъӕу у, фӕлӕ дзы мах рӕстӕджы уыйас нал царди. Фӕлӕ зынди сӕ хӕдзарӕдтӕ куыд ныууагътой мӕ кӕдӕмтӕ лыгъдысты. Рӕстӕг афтӕ куы рци, уӕд колхозтӕ куы систой, уӕд сӕ сӕхицӕн кусын нӕ уагътой мӕ сӕ хъыгдардтой фӕллой кӕнынмӕ ӕмӕ лыгъдысты фӕйнӕрдӕм. Пӕты фӕстагмӕ нын нӕ фыды мах пӕт фӕстагмӕ дзы мах хӕдзар царди, мах хӕдзар бинонтӕ. Ме хыл кодтам, зын цард уыдис, уӕдӕ фӕндаг дӕр нӕ уыди, галтӕ бӕхтыл цыдысты. Фӕлӕ афтӕ уарзта йӕ мӕ мӕнӕ хӕст куы райдыдта, уыцы заманты нын иу гыццыл фермӕйы цы фос уыди, уыдон фӕтардтой, фӕхордтой, сам хъахъхъӕнӕг чи уыдис, ардӕм хаудысты уыдон. Махмӕ уӕд скуынӕг и хъӕу. Басыгътой сӕ ӕмӕ стӕй ныккалдысты хӕлцы уӕззау рӕстӕджы. Стай фарастӕм азы фӕстӕ. Науӕд дыккӕгӕм азы ныппырх нын кодтой нӕ уӕды куы ӕрбабырстой, уӕдмӕ хиад федзӕрӕг и хъӕу. Ӕмбӕндтӕм афтӕ уыдысты, уый фӕстӕ ма дзы уыдысты. Уӕддӕр-иу нӕ зӕдты бынмӕ ссыдыстӕм. Мӕ кӕдӕмтӕ лыгъдысты, чи гуырдзыйырдӕм лыгъд, чи уырысырдӕм. Афтӕ дзы мӕнӕ ввахс хъӕуты бирӕ ӕрцардис. И мӕнӕ Двенисы вале йӕ фыд куыд ӕфсымӕртӕ афтӕ цардысты. Мӕ ардыгӕй уый куы сыздӕхт, йӕд-иу куыдта Двенисы цардысты афтӕ. Бынфӕстагмӕ уый алыгъди Валейы фыд Сосару мӕрдты рухс цӕрӕд. Чере ис уыди хицӕн сых Дӕлӕгуры районы. Бестауты сых уыдис. Мӕ дзы иу фӕндзай хӕдзары цардаид, нӕ? Мӕ иу дӕр тагъай. Мӕ иу дӕр ардыгӕй алыгъдысты. Иу хӕдзарӕй. Ардыгӕй. Дӕлӕ Беридзорӕй уым дӕр ардыгӕй сты. Уӕлӕ Иры мӕнӕ ацы гуырдзизмӕстыты фӕстӕ нӕ зоны, фӕлӕ Змелкӕйы цы Бестаутӕ цард, уыдон дӕр ардыгӕй алыгъдысты. Мӕ Калачы дзы бирӕ царди. Дӕлӕ Ханды Каспы районы чидӕриддӕр уыдон иу дӕр ардыгӕй алыгъдысты. Та уӕртӕ иу хӕдзар нӕй мӕнӕ змӕстыты рӕстӕджы туркӕгтӕ курдты ныхмӕ мӕ мад курдыди Бесташвили фыста Осман хуынди базары куыстой дӕрдтикӕ йӕ ускагнойтӕ ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕры дысты ӕмӕ Турцийӕ сӕ сӕ мад рарвыста куыдам ныссамарой мӕ Дзиуейы дӕр царди Запорожье Украинӕйы. Мӕ стӕй нӕ куы базыдтам, мах дӕр базары куыст нӕ кодтам, йӕ фыццаг ӕдӕлӕгӕн дӕр цы хъуамӕ куыстаид, уӕд куыст никуы уыд. Мӕнӕ куы базыдтам, нивн йӕхи ӕрбаппӕрста. Мӕ уый дӕр ардыгӕй алидзгӕ цыд. Уымӕн ӕмӕ там Черри хъуыды кодта йӕ фыдӕй йын баззад Черримӕ, Черримӕ ардыгӕй алыгъдысты, значит, уый дӕр ардыгӕй алыгъд. Уыцы хӕдзар дӕр. Абон кӕд ацы хъӕу бынтондӕр федзӕрӕг, уӕддӕр ӕй нӕ рох кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ ӕрцӕуынц сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы скӕнынц куывдтӕ дӕр. Исты бӕрӕгбон кувын, уӕд кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнӕм. Мӕ та кӕстӕрӕн дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц. Уыдон дӕр зонгӕ кӕнынц, кӕрӕдзи уынынц. Мыдазы гыццылтӕ дӕр хин фӕфӕнды. Нӕ мадам сӕм уырдӕм чи йӕ хох хоны, чи йӕ дедуйы зӕхх хоны, афтӕ. Ахӕм цӕуы. Ацтӕккӕ дӕр нӕ хистӕртӕ дӕр, мӕ нӕхӕдӕг дӕр, мӕнӕ мах карӕн, ызмӕг иуи карӕн дӕр, мӕ мах фӕстӕ цы кӕстӕртӕй мӕ гыццылтӕ дӕр, афтӕ адджын стӕм, афтӕ цӕрӕм. Ӕз даже зӕгъы, мӕ бон у зӕгъун, мӕ бирӕ семья афтӕ адджын нӕ цӕрынц. Тынг адджын. Абон онг дӕр? Абон онг дӕр. Дӕ уазӕг мӕнӕ нӕ уазджытӕ дӕр есты. Дӕ уазӕг нӕ уазӕг, махмӕ нӕ уыди. Нӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ уыдыстӕм, нӕ ма ихон куы цардыстӕм, уӕддӕр кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм тымбылӕй бацыдыстӕм, иу изӕр уым фӕбадузи, куы бастыртӕ стӕм, уӕд. Мӕ кӕрӕдзи хӕдзӕртты фӕбадтыстӕм. Мах кӕстӕртӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу хистӕртӕ куы дзырдтой нӕ фыдӕлты уӕзӕг, нӕ суадон, нӕ зӕхх, уӕд-иу ӕй не мбӕрстам, ӕз ын цы ис, мӕнӕ куыд у, афтӕ у. Фӕлӕ азтӕ куы рацыдысты, уӕд йын ардӕм куы ссӕуын байдайӕм, уӕд цыма йӕ донӕн дӕр ӕндӕр ади, йӕ уӕлдӕфӕн дӕр. Уӕлдӕф хатӕм сты, ам тынг сыгъдӕгдӕр у алцыдӕр. Ахӕм мӕ цыфӕнды нын рӕстӕг куы нӕ вӕййы, уӕддӕр цӕмӕй ссӕуӕм, нӕ зӕдты дӕр ма ферох кӕнӕм, нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр, нӕ суадон дӕр, ууыл тынг тыхсӕм. Хинхордӕм дӕр ӕрбацӕуӕн нӕ уыди, сай куы ныккалди, мӕнӕ лӕгты дзуары мидӕг стӕм Иры. Мӕ йын мӕнӕрдыгон куыд ныхас кодтам, коммунисттӕ скъолатӕ куы ӕмбӕрстой ӕмӕ куы арӕзтой, йӕ дын йӕ систой ӕмӕ ныккалдис. Ныр иннӕ фенын кӕндзыстӕм, цуа рӕсугъд арӕзтад уыдис. Махӕй бынмӕ куыд цингӕнгӕ цыдыстӕм, куыд-иу хистӕртӕй куыд зарыдысты, мах та-иу куыд хъуыстам сӕм, ахӕм. Стыр бынат у. Мӕн фӕнды ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй йӕ кувӕндоны сзына. Мӕнӕ сывӕллӕтты федтат нӕ, уыдонӕн сӕ удсӕдзӕт дзуардӕм ссӕуы. Хом нӕ райгуырдысты, фӕлӕ йӕ цӕмӕ уарзынц, ӕвӕццӕгӕн, фыдӕлты зӕхх адджын у. Мӕ уый тыххӕй мах дӕр ӕй тынг уарзынц. Имӕлӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕй ды зӕгъдзӕн, цафо фӕнды дӕр мӕм ӕрбадзурай любой рӕстӕг, азы мидӕг любой бон дӕр ссӕуы. Фӕнды морды. Азтӕ лӕгыл куыд цӕуынц, афтӕ адджын-адджындӕр кӕны. Абон нӕ уӕзгуытӕ афтӕ кӕй сихсыдысты, уый бирӕбӕрцӕй нӕхи аххос дӕр у. Мах ма хъуамӕ рох кӕнӕм нӕ фыдӕлты уӕзгуытӕ. Хъуамӕ сӕм цӕуӕм, бӕрӕг сӕ кӕнӕм ӕмӕ сыл дзӕгъӕлы ном ма сбадын кӕнӕм нӕ хъӕутыл. О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр взагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.